Жәабран 10, 70 шықәса ихыҵит зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи акласс аспорт азҟаза, Европеи Асовет Еидгылеи рчемпион Рашь Хәытаба. Блабырхәа ақыҭа иааӡеит имаҷҩымкәа аԥсуа спорт ӡырызгаз аспортсменцәа нагақәа. Рашь Хәытаба урҭ даарылукаартә дыҟоуп. Дышқәыԥшӡаз ԥсабарала илаз амчи алшеи аилҟьареи гәазҭаз азыҟаҵаҩцәа иаразнак ауарҳал ахь иԥхьеит. Гәдоуҭатәи аспортшкол аҿы азыҟаҵараҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵоз, ахаҟыбаҩ злаз арԥарцәа алзыԥшаауаз, еиҩыздыраауаз Ӡука Бениа иҟны ибаҩхатәра еизырҳауа, зыҩаӡара ҳараку атурнирқәеи ачемпионатқәеи дыриааиуа далагеит. Асовет ҳәынҭқаррақәа рыспартакиадаҟны икапантә категориа иалаз аспорт азҟазацәа дыриааины дчемпионхоит Москва, нас Львов. Анаҩс 1991 шықәсазы Улан-Удэ Асовет Еидгыла дачемпионхоит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы еизго асоветтә команда даланы дықәгылахьан Чехиа, Германиа уҳәа. Дрезден ақалақь аҿы еицырдыруа Германиатәи ақәԥаҩ Биутнер дииааины адунеи жәларбжьаратәи аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы иҽаԥсеитәуеит 1982 шықәсазы. 31 шықәса ирҭагылаз Рашь Хәытаба Европа дачемпионхоит, уи ала ауарҳал нижьырц иӡбоит. Ахәыҷқәа рызыҟаҵарагьы иҽазимкӡеит. Ус шакәызгьы, Аԥсны аспорт аларҵәара иазкыз аусура иациҵеит. Усҟан ара ашкол аҿы иҳамоу аҩыза ашкол гылаӡамызт, ашкол жәытәк ыҟан. Насгьы дара абри ауарҳал ҳәа иҳамоу, уа ԥшьбаҟа-хәба аацәа ракәын иҳамаз, уи ҳара ҳаамышьҭахь абоксерцәа неиуан, абба ҿататагьы изхысҳәаауа, аду шыҟамыз акымзар ыҟаӡамызт, аха ҽнак рҽагдырхаӡомызт. Агруппа рацәаны аҽеидыркылт аҷкәынцәа, са сакәын ирхылаԥшуаз усҟан атренерс иааз. Ашкол дызҭаз Қырҭтәыла аспартакиада школьников ҳәа абра аиааира игоит. Уи аамышьҭахь нас асбор аҿы даанрыжьт иара Қарҭ, Урыстәылаҟа дцарын даан. Анҭ рбызшәақәагьы ирҳәаз иара игәамԥхаӡеит, иара ишҟа сцоит ҳәа исықәыз, иара ара агород аҿы дысԥылт. Уара, Рашь, уабаҟаз, уахь сҩеип ҳәа акәын. Иаӡук, иҳәеит, сара уахь уаҳа сцаӡом, иҳәеит, рбызшәа са исзеилкааӡом, иҳәан, ара даангылт. Иара афинал аҿы иаҵаирхаз Урыстәыла аспартакиада школьников ҳәа иҟаҿы аиааира игеит. Ишахәҭаз еиԥш, бӷак иманы, егьи даҽакала дыҟазар, абри атәым ҳәынҭқарқәа рҿы аиааира дуқәа змақәаз аӡә иҿы даҵамхаӡацт. Абра акәын иахьырымҭаз, ара иааиуа далагаргьы ируӡомызт, кыр аџьабаа ҳдырбеит урҭ, аха иахьцалакгьы икоммерциақәагьы Европанӡа ҳцеит, амир ахь даҳзымшьт. Аҭаҭҟьара далалаанӡа аиааира имгаӡышьаз ара. Ахәыҷқәа ани аԥхьатәи ани дании аиҳабы Баграт. Убасҟан ауп ари асоюз даниааи. Уажәы ара аҷкәынцәа, амолодежь ыҟоуп, аҳәсақәа аажәгаанӡа, ишәзыҟаҵаӡом, сҳәеит, аҳәсақәа анаажәгалак, нас актәи аҭыԥқәа жәбоит. Ԥшьҩык, аҷкәынцәа ажәҩахыр бзиа ҳзиааӡеит. Рыԥшьҩык аспорт иаҿын. Идаҳныҳәалоит амш 70 шықәса ахыҵра. Иаҳҳәар иаҳҭаху убри ауп, агәабзиара, агәыцқьара иманы Анцәа дҟаиҵааит. Иахьа иара ара Аԥсны дыҟаӡам, уаҵәы ашьҭахьгьы дызбом, ара даара нас иубилеи ара иҟаҳҵап. Ақәԥаҩ қәыԥш иҵареи аспорти еилаигӡон, аҭоурыхи абиорҵәыреи рфакультетқәа дрылгеит. Зымчи зылшеи змахәҿа ӷәӷәареи рыла адунеи аҿы еицырдырхьаз Рашь Хәытаба асовет аамҭазы ҿырԥшык дырзаҩызахеит аԥсуа арԥарцәа жәпаҩык. Уи ибзоураны ари аспорт хкы агәыбылра зкыз, аизҳарақәа аазырԥшыз рацәаҩуп. Иара иааирԥшуаз азнеишьа ҷыда акочерга иахьагьы ақәԥараҿы еиҳа зынагӡара уадаҩу, ахәаԥшҩы ибла хызкуа ҳәа иԥхьаӡоуп. Гордость Республики Абхазии. Мы все маленькими детьми начинали бороться и подражали этому великому человеку. Мы после войны с ним вместе, я молодым совсем парнем, мы ездили многие республики Северного Кавказа и в том числе Российской Федерации. На сегодняшний день более 15 турниров мы в республике проводим. С 95-го года, как бы, наши воспитанники уже, мы определяли вместе с ним в спортивные клубы, в ЦСКА, в другие. Вот, это как Вальтер Барцыц, Аслан Канджария, Рашь Цвижба, Баграт Хутаба, Денис Царгуш, Рустам Ампар, и Инал Кетин. Мой тренер — это Дзук Махмедович Беня, также его тренер. Вот, Раша Хабуговича дети, вот, я как сегодня помню, начиная от старшего до младшего, ну, Баджгура не было ещё, вот, Баграт, Бесик, Батал, вот, они совсем маленькие были, вот, мать их привела на вольную борьбу. Я думаю, что Раша Хабугович не обидится. Это Зита Аджба. 10 февраля у Раша Хабуговича, нашего уважаемого, юбилей 70 лет. Я желаю ему крепкого здоровья, счастья, радости, благополучия и долгих лет жизни. Сара исықәлацәаз, сара исеиҵбацәаз, сара исеиҳабцәазгьы рызегьы ҳазҿыԥшуаз иара иакәын усҟантәи аамҭа азыҳәаны. Избан акәзар, ақәԥацәа рацәан егьырҭ атәым милаҭқәа, аха аԥсуа иганахьала иҟаз аӡәк ҳәа иаҳдыруаз иара иакәын. Азал ду аҿы данықәԥоз ажәлар итәаз зегьы, аспорт бзиа избоз рызегь гыланы рнапы инаркуан. Убриаҟара бзиа дырбон, дырҭахын, избан акәзар, аспорт аганахьала ақәԥараҿы аӡәык ҳәа иҟаз Аԥсны иара иакәын. Насгьы Аԥсны ақәԥара аганахьала, зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала раԥхьатәи чемпион Европы ҳәа иҟалаз иара иоуп. Убри аҟынтәи ҳазегьы ҳаиҿаԥшны абас ҳныҟәон. Усҟантәи аамҭа азыҳәан шьҭа иахьа изаҳамҳәои, ажәла даԥсуамзи азыҳәан ари даҽа жәлак имазар, олимпийский чемпионски дҟалон, ачемпион мирасгьы дҟалон. Избан акәзар, ус иҟан усҟантәи аамҭа азыҳәан дара ртәқәа аԥхьаҟа инаргон. Аспорт ари зхы ақәиҭра ақәԥараҿы ус иҟоуп, нас, иара ахатәы амаанқәа амоуп, априомқәа амоуп, аха иара ишыҟаиҵозгьы зегьы ирдыруан абри акочерга ҳәа уажәы зыӡбахә шәҳәо ақәԥараҿы. Аха иара убас дазыманшәалан, ишыҟаиҵозгьы рдыруан, аха убри иаҿаршәны абас ыҟами, ишьҭеиҵон, убранӡа дазҟазан убри иҟоу. Иара ихатә приомқәагьы иман, уаҩԥсы изымдыруа, убранӡа иҟаз, аспорт аганахьала иҟаз ахаҵа ду иоуп. Изеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аԥсҭазаараҿы абзиарақәа иҟоу рызегьы рыгәҭа убра изеиӷьасшьоит. Аԥсуаа ирҳәоит, ауаҩԥсы цқьа, ауаҩԥсыраз дыхӡыӡаауеит, ҳаԥсадгьыл еиҵыҵындаз, иԥшӡахандаз ҳәа аҿар зегьы дрылабжьаны, абри абасоуп, абри абасоуп ишыҟаҵатәу ҳәа зҳәо иҳамоу, иахьа аспорт аганахьала, ақәԥацәа ҳганахьала ҳазҿыԥшуа иара иоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь, раԥхьаӡа имҩаԥгаз аспорттә еицлабра Рашь Хәытаба ихраҿы агара иазкын. Уи ихьӡ ҳаракы аҳаҭыраз, ҳтәылахь имҩахыҵит имаҷҩымкәа аҳәаанырцәтәи асасцәа, аспортсменцәа. Уинахыс ари жәларбжьаратәи атурнир еиԥҟьарада есышықәса имҩаԥыргоит Гәдоуҭа. Рашь Хәытаба Аԥсны зхы иақәиҭуи абырзен Римтәи ақәԥара афедерациа 20 шықәса инареиҳаны дахагылан. Афедерациа аусура иабзоураны адунеи иадырит Денис Царгәыш, Русҭам Амԥар, Асланбек Гәарамиа, Инар Кьыҵиа реиԥш иҟоу аԥсуа спортсменцәа нагақәа. Ақәԥара аиаҵәахә аспорти атәылеи рзы иҟаиҵаз алагала ду азы 2015 шықәсазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. 2020 шықәсазы Рашь Ҳабыгә-иԥа хатә гәаԥхарала 20 шықәса инареиҳаны хадара ззиуаз афедерациа ауснагӡатәқәа, аԥсуа қәԥаҩ, адунеи Европеи хынтәны ирчемпиону, 25-тәи Олимпиатә хәмаррақәа рҿы аџьаз иаԥсахаз Денис Царгәыш инапы ианиҵоит. Убри аан иара Аԥсны Олимпиатә еилакы ахада актәи ихаҭыԥуаҩс далырхуеит. Абраҟа аспорт аизырҳараҟны иусура иациҵоит. Даара ақәҿиара дуқәа ааиҵахьеит, аиаша шәасҳәап, аԥсацәа уажәы аспорт ду аҟны ҩыџьа иара дыхҩыкуп, ну, аӡәы Саида Гәынба усҟан Олимпиада аныҟаз Москва, аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит, Денис Царгәыш Лондон Олимпиада аныҟаз ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Ус ачемпионҵәҟьа ҳәа ачемпион, иара Европоуп, аха Европа дуӡӡа ахьынӡанаӡааӡо зегьы Рашь дачемпионхеит. Иара афедерациа деиҳабымзи, ихьыԥшым ақәԥара аҟны, нас абри спорт высших достижений ҳәа иҟоу, абри Олимпиа комитет иаҵанакуеит иаҳа. Ари Государственный комитет по физической культуре и спорту, уи даҽакуп ауровень. Уи ааӡоит, нас ари аиҳаракырахь арахь ииасуеит. Уи нас аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵоит абри Олимпиатә федерациақәа иҟоу зегьы, убра ҳаибадырит, ҳаиқәшәон, федерациа иҟаз ахадас данаҟәыҵ, усгьы даламзи ари, исполком ҳәа иҟоуп, Олимпиа комитет аисполком, уи далан. Аиқәшәара аҟны Рашь актәи абас Олимпиатә комитет актәи ихаҭыԥуаҩыс далырхит, далаҳхит. Ну, избанзар, аспорт атәы идыруеит, нас ауаа рацәаны идыруеит. 70 шықәса маҷӡам, уи ишықәсгьы. Гәык-ԥсыкала идысныҳәалон, агәабзиара аԥхьа иргылан. Ирацәаны иҭаацәа рҟны ихатә ҩыза, иара зегь рыбзиарақәа рацәаны ибон, иара агәабзиара иман, иԥсадгьыл дагымкәа, иусқәа маншәалахо, иҩызцәа зегьы, аҩызара аганахьалагьы, аусура аганахьала гәык-ԥсыкала сидныҳәалон, ақәҿиарақәа, иааирақәа аԥхьа иҵегь ирацәаны ига. Рашь Ҳабыгә-иԥа Хәытаба ԥшьҩык аԥацәа драбуп. Урҭгьы еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ақәԥараҟны ақәҿиарақәа аадырԥшуан. Иԥеиҳаб Баграт Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак акыр шықәса дахантәаҩын. Иахьазы Шьамтәыла Аԥсны ахьӡала дыцҳаражәҳәаҩуп, аспорти акультуреи уҳәа азҵаарақәа жәпакы рзы аилацәажәарақәа мҩаԥигоит. Рашь иԥеиҵб Баџьгәыр иаб иус иациҵоит, ақәԥараҟны ақәҿиарақәа ааирԥшуеит. Иҟоуп агәаанагара аспортсмен илоу аилҟьара, ахдырра, ирласны алкаа аҟаҵара аԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы рҟны ихәоит ҳәа. Ус ишыҟаҵәҟьоу арҵабыргуеит Рашь Хәытаба иԥсҭазааратә мҩа. Ахатә ԥсҭазаареи ауаажәларратә усуреи абизнеси аспорти рҟны иҿырԥшыгоу, ҳаҭырла Анцәа иаҭәеишьаз аҳаракыра дацәхьамҵуа, Блабырхәаа дрылыџьџьаауа дрылагылоуп иахьагьы.